Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, kenalin, ini Bubu. Bubu. Ya. Ini Bubu nih kucing satu-satunya. Jadi kemarin saya mau pengen cerita sedikit. Kemarin itu dia sempat sakit. Udah gitu saya juga bingung ya. Sakitnya itu seperti sakit kucing pada umumnya sih, flu. Cuman kayaknya flu-nya ini apa namanya? Sedikit berat karena nafasnya itu kayak kena serangan asma gitu dia. Jadi kayak tarik nafas apa segala macam kayak kecapean gitu. Jadi saya sempat kemarin itu sedikit bingung karena apa ya? Karena jarang sekali saya dapati kucing saya itu sakit gitu. Nah, ini cerita sedikit. Bubu ini anak dari berapa keturunan ya? Ada 3 apa 4. Turunan keempat dari Molly. Pertama kali saya dikasih teman saya kucing. Saya buat namanya Molly. Dan ini kalau bisa dibilang ya cicitnya apa cucunya gitu ya. Jadi kemarin tuh dia sakit. Nah, hidungnya meler, bersin-bersin. Itu ketular dari satu kucing, kucing jantan yaitu Semi. Karena dia kebetulan umurnya ini kan udah umur berapa? Buku berapa tahun? 1 tahun tuh, 1 tahun katanya. Ya, jadi dia ketular dan segera saya tangani dengan yang pertama sebelum saya beli obatnya, saya apa namanya? Saya taruh dia di dalam kandang, lalu saya panaskan air. Dan jadi seperti di ini nih, apa ya, diuap gitu loh. Karena dia udah flu-nya flu berat gitu kayaknya, gitu kayak mampet banget di hidungnya. Ini mau kemana ini? Apa sih Bu? Dia tuh jarang-jarang masuk kamera. Jadi biasanya kalau saya mau foto dia tuh curi-curi. Ini dia Bubu ini kucing betina. Jadi rasnya campuran. Jadi Persia dan juga Himalaya. Himalaya. Enggak sih. Tapi dia sepintas seperti Himalaya. Jadi kayak apa namanya, dia tuh agak betean kalau udah dia nggak tahu mau cari apa ini. Kemarin dia tuh trauma, maaf ya ngomongnya jadi kemana-mana. Ini susah nenanginnya. Ini sebenarnya ini baru banget dia sembuh, alhamdulillah. Dia nggak terlalu nyesek dadanya, karena saya suka nggak tega kalau udah ngelihat kucing dadanya nyesek atau apa gitu ya. Suka nggak tega gitu, kasihan gitu. Udah gitu saya uap, sampai di mana tadi saya uapin. Dan alhamdulillah mulai enakan tuh dia hidup namanya. Nggak lama dikasih obat dari resep dari dokter, karena saya nggak berani racik sendiri atau saya kasih obat sembarangan. Itu saya nggak berani untuk kucing kita, untuk kucing kesayangan saya nggak berani, takutnya kenapa-kenapa. Dan akhirnya alhamdulillah dikasih sekali itu langsung responnya itu baik. Sesak nafasnya udah agak sedikit berkurang dan alhamdulillahnya. Nah gitu saya juga kasih apa namanya, nggak lama ini saya kasih vitamin itu, ada nanti saya tulis di situ vitaminnya. Kenapa ini? Kamu kenapa? Kayak bete banget dia tuh, jarang kena kamera mungkin ya. Jadi dia kayak bete aja gitu bawaannya. Atau dia trauma karena saya ngasih obatnya, saya taruh di sendok kayak ngasih bayi, kasih air, saya buka mulutnya saya kasih. Soalnya kalau saya masukin obatnya langsung ke mulut dia kayak gitu, dia kadang suka nggak mau. Udah gitu saya sempat pernah campurin obatnya itu, obat racikan dokter itu untuk dia. Saya masukin ke makanan. Nah, makanan itu nggak dimakan gitu. Sempat saya sedih banget kemarin itu, dia udah lemes gitu ya. Udah lemes banget. Jadi seharian itu nggak makan udah gitu, nggak minum. Saya lihat masih nggak bergerak makanannya. Kira apa ya? Saya juga dengan kondisi yang sekarang ini nggak boleh keluar, nggak boleh kemana kayak gitu ya. Saya cari alternatif gimana caranya saya tetap merawat dia di rumah, tapi dengan cara yang benar-benar baik, gitu kan? Iya, jadi kita lanjutkan. Kalau tadi dia pergi, nggak tahu ini kayak aja apa namanya, mungkin karena dia masih ada pengaruh kurang enak badannya, jadi apa namanya, agak susah dipegang gitu. Nggak biasanya kalau saya kemana aja dia ngikut kayak gitu. Apa dia mungkin cemburu dengan kucing lain, saya juga nggak tahu ya. Mungkin kalau ada usulan gimana cara menenangkan kucing, bisa tolong kasih komennya di bawah ya. Udah itu alhamdulillah saya ngelihat dia sudah berangsur-angsur baik dan pulih. Itu sudah sangat senang sekali. Jadi mudah-mudahan dia sehat terus, dan kucing-kucing kita yang suka dengan kucing, mudah-mudahan kucingnya semuanya sehat terus. Dan tetap cintai kucing kalian, tetap sayangi dengan hati. Tuh lihat, mau kemana saya? Dari hati terdalam. Dia nggak tahu ini gitu. Ya mudah-mudahan apa namanya, mudah-mudahan kucing kita semuanya sehat, dan mudah-mudahan berbagi informasi ini bisa membuat apa namanya,
semua sahabat yang punya kucing mendapatkan ilmu dan juga mendapatkan manfaat dari cerita kita kali ini. Oke, sekian dulu dari Bubu, pesan yang baik. Terima kasih banyak. Mudah-mudahan kita semua sukses, sehat terus, dan selalu dijagakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Allah, amin ya Rabbal 'Alamin. Sekian dulu, mohon maaf kalau ada salah-salah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.